Боксӕй Европӕйы первенствойы ӕвзист призер 14-аздзыд Гӕбӕраты Алим ӕмӕ тренер Коцты Вадим сӕ радон спортивон уӕлахизы фӕстӕ интервью радтой нӕ исӕн къордӕн ӕмӕ ӕрдзырдтой, куыд бафтыд сӕ къухы ӕвзист майдан. Спортсмены тренер Коцты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ архайды ахсджиаг у ӕрмӕст физикон цӕттӕдзинад нӕ, фӕлӕ ма спортсмены монон равг дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон сӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц стыр ӕнтыстмӕ. Bosnia-Herzegovina dystam первенство Европы Габараева стахал фаши дуахалджа джах ярга фахалиф рамбылдта. Мартеккахал финалы фембӕлдыстӕм. Уый размӕ сӕттӕ кодтам нӕхи сборный Россияимӕ Москвайы. Сбортӕ джахаздыстӕм, басӕттӕ кодтам. Мӕ вроде бы выступать дӕр ӕвзӕр не скодтам. Дарддӕр нын ин программӕмӕ кусӕм, сборный Россия программӕмӕ нӕ хъӕуы активный уыдихмӕ через 2 недели уже байдайдзыстӕм. Джавах тренировка кӕнын, уже та фӕстӕмӕ ритмӕ байдайдзыстӕм хизын. Коцты Вадим ма банысан кодта, зӕгъгӕ, уыны Алимы стыр спортивон фадӕттӕ ӕмӕ йӕ хӕсыл нымайы ацы хъуыддаджы уымӕн баххуыс кӕнын, цӕмӕй дзы рацӕуа зындгонд спортсмен. Хайад истон первенство Европы. Ахӕм соревнованиты хайад ӕз исын фыццаг хатт. Нӕ бой куыд нӕ фӕндыди, афтӕ нӕ истис, фӕлӕ иннӕ хуыздӕр бакуыстон, цӕмӕй нӕ иннӕ хатт куыд фӕнды, афтӕ рауайа. Уый размӕ ма хайад истон первенство России, уым бацахстон фыццаг бынат. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Дзгоев Константин Максимовичӕн, кӕй нын ӕххуыс кодта мӕнӕн, кӕй ӕрцыдис Босниа-Герцеговинӕмӕ. Гӕбӕраты Алим банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ у дарддӕр дӕр йӕхиуыл кусынмӕ ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр тырндзӕн спорты бӕрзӕндтӕм схизынмӕ. Тыбылты Эльвира, Гӕззаты Лена, Владислав Пащенко, информацион рауагъд «Абон».